Ab Vees, ob niag nkawd los lawm os. Nkawd mus ntev ntev, zaum no nkawd thiaj los tsuas me tub mus tos lauj, tub tos nej os. Ab Vees niam, cas neb mus ntev luaj li neb mam li los? Tsuas tsuas puag Ab Vees, puag Ab Vees thiab quaj ib pluag rau Ab Vees. Quaj ib pluag rau Ab Vees na. Ab Vees, nej puag hnav lawm tiag tiag li os. Tej qaub los mas nws niam di thiab mus xaws tej qaub yim cuaj yam yim cuaj yam li. Mas nws niam los txog mas nws niam muab nws puag lawm, nws tsis tau dhia lawm. Lub qub muag muab lub qub coj tam peb tso. Nej twg los ne Vees? Ob peb hnub no ob tug mob mob, nyob mob mob zoo ob tug qhov muag kho tag os. Ob peb hnub ho, khi thaum ob peb hnub ntawd thaum uas ob tug tsis tau mob ob tug nyuag pham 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 ho. Ob tug nyuag pham pham ho, ob tug qab qab los no mas ob tug nyuag pham pham pham. Xauj lawv sib txhom nyiaj saib ua suav saib los cov ntawd. Nej suav nyiaj los suav tau, cov niam niam mas ib tug muam zog los mas kav tsij muab pem ntawd txhom. Suav suav xab pes tsawg, cov txiv xwb. Muaj ib zaug suav los ntawd xwb. Tsawg tiv thiab tau 20 no, nej los tsawg ua kav xij muab cov suav li ne. Ua li mas tom qab no mas leej twg mus los mas txhom suav xwb na. Peb hmo ntawd lawv tseem tuaj nkoov suav tsis nuj hlo tib si. Txiv pheej tuaj txhom lawv mas hum vaj xis mas. Los lauj, me tub, ob yuav koom ob txiv ka, txiv mus ntev ntev lawm nws nco nco nws yuav mus koom nws txiv. Txhij los tsis tau, txhij mas zaum lawm. Nqaij npuas ncus, ib nqaij npuas ncus na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws na, zaum no ces nim no tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd mus ua hauj lwm ua zog nram qab teb los ces nkawd los txog ces yuav nqaij yuav zaub yuav ub yuav no ntau ntau los ua ib co ntau ntau ua ob peb tsum hu sawv daws kwv tij neej tsa tuaj noj pawg lug li no na. Nkawd kam rau peb tsum mov li, ib tsum rau cov me nyuam noj tab tom tsis tau los noj kom tsis tau los txhij. Tias lawv tej mus ua zog puag nram qab teb los lawv pom yuav tau nqaij pom yuav tau yam ub yam no los ua rau lawv noj na. Tab sis niam ntxawm ob tug ces ob tug mus mus nrad los ces ob tug yuav nqaij yuav zaub yuav ub yuav no ntau ntau los ua ntau ntau rau peb hu cov niam cov txiv peb sawv daws tej hlob tej laus tej niam tij niam ntxawm tuaj noj no na, nkawd kam rau peb tsum mov. Peb sawv daws tuaj noj no peb sawv daws tuaj peb roob li no na. Nqaij xwb. Nqaij qab kawg, nqaij txiab, nqaij hau, tib si li. Neb mus ua hauj lwm nrad los neb txawm yuav ub yuav no yuav nqaij ntau yam los ua rau peb sawv daws noj thiab. Noj ntawm tsu lauj, peb nrog nkawd noj mov no zaub no nqaij os. Cov no yog nqaij hau, nqaij ncu xyaw dib, xyaw paj zaub. Cov no yog nqaij txhiab. Qab kawg li, cov no yog nqaij hau. Neb mus ob nyuag hnub nrad xwb los neb niam yuav nqaij yuav ub yuav no ntau ntau los ua rau peb sawv daws cov laus cov hluas tuaj noj. Lawv tej tsis paub tias lawv los lawv puas nqa tau dab tsi los noj, neb niam nqa ntau ntau los rau peb sawv daws noj ua lom zem ntws. Muaj txoj sia lub zog mus kaj mus zoo mus dawb mus huv rov qab los dawb los huv los npaj tau yam ub yam no rau peb noj. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb na, kom lwm zaus neb muaj sia muaj zog thiab rov qab mus khwv tau los rau peb noj. Ntxawm Yij Pheej thiab txiv Yij Pheej nkawd na, qaub niam na, nkawd mus ua zog los nkawd yuav nqaij ntau ntau los peb noj. Ib hmos lom zem ntws hu niam thiab txiv tuaj noj. Li qhov nej pom no na, hu niam thiab txiv thiab cov kwv na, cov kwv nrog lawv noj tod, nkawd cov kwv tuaj hu niam thiab. Wb thiab na, wb tuaj nrog nkawd noj thiab. Peb tuaj coob kawg li. Hlob ces hmo no lawv hu kom hlob mus nrad, tsis li ces hlob twb tuaj thiab. Niam txiv los lawm, ob niag no mas mus ua zog nram qab teb lawm.